जो थमोएंगे तिलंगा लंचा की सी कि हौदन थारवी ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯖꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯀꯣꯕꯤꯗꯣ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯦ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯊꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯜ ꯀꯣꯕꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯣꯜ ꯀꯣꯕꯤꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯝꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯝꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯜ ꯀꯣꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯅ ꯕꯟꯗꯥ ꯀꯣꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯕꯟꯗꯥ ꯀꯣꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯋꯥꯠꯂꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯕꯟꯗꯥ ꯀꯣꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯒꯦ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯇꯃꯥꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯒꯦ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯁꯟꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯂꯨꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯂꯨꯁꯨꯈꯔ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯀꯨꯝꯕꯁꯦ ꯗꯥꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯒꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯀꯣꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯁꯜꯂꯦ ꯐꯖꯕ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯔꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯔꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯎꯔꯤ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯎꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯅꯛꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯎꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯕ ꯎꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕꯀꯣ ꯑꯂꯨꯒ ꯀꯩ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯎꯔꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯀꯣ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯪ ꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯍꯩꯒ ꯆꯥꯖꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯄꯥꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤꯀꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯆꯔꯣꯡ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯎꯔꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯊꯥꯏ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ 3 4 ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯛꯇꯅꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯈꯥꯃꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯔꯀꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯪꯁꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒꯤ ꯆꯔꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨ ꯅꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯛꯇꯠꯂꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯛꯑꯅꯤ ꯐꯨꯛꯑꯒ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ
ꯁꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯁꯟꯊꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯔꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯔꯆ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯗ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯔꯥꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯪꯒꯥꯝꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯦꯀꯣ ꯆꯥꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯦ ꯂꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯧꯔꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛꯀꯁꯨ ꯁꯥꯡꯉꯦꯀꯣ ꯃꯇꯣꯟ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯥꯁꯀꯦꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯖꯦꯅꯝ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯖꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯔꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯨꯅꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯔꯥꯅꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯥꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯦ ꯊꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯇꯞꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯖꯦꯅꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯖꯦꯅꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯦꯅꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯖꯦꯅꯝꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯌꯣꯟꯈꯤꯕꯗ ꯖꯦꯅꯝꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯃꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯁ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯂꯦꯃꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯁꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯦꯃꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯁꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯪꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯨꯛ ꯆꯥꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯐꯨꯛꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯂꯩꯗꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔ ꯆꯥꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯦꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨ ꯂꯤꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯨꯛꯇꯣꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯐꯨꯛꯇꯠꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯨꯛꯇꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯐꯨꯛꯇꯠꯂꯒꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯔ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯔꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅೋ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯪꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯔꯁꯦ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯅꯦꯛꯁ ꯏꯌꯥꯔꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯊꯝꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯛꯁ ꯏꯌꯥꯔꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯊꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯆꯩ ꯖꯨꯡꯉ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯀꯨ ꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯀꯨ ꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯆꯔꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯀꯨ ꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦꯕꯀോ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯥꯂꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯑꯥꯂꯨꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯟꯗꯥꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯇꯤ ꯇꯥꯎꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯂꯩꯀꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯟꯗꯥꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯟꯁꯦꯠ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯟꯁꯦꯠ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯅꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯐꯖꯃꯅꯤꯍꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯃꯦꯡꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ
macani khale jabado adugi macani didi sigre na sigre bako do siga macha haminga pisiga leira sajik chari ngaubi hana di se me am thopi ngai dane mana nga pokti ngai da ina ngaubi hana kora ma me khongdui na ba ta hojik ti hanubi bharak tana ko kam da khungu ya gidre ngaubi kumlak jeng bu jeng te ne mayam se uraba wa pambi ga khoi le borang pan da hauri se mathata gi ningkhai lega bakha da hauna leire akhoi gi jibi pambi ni se mayam sing mayai da leiri se junga ga leiri se uraba se akhoi gi jibi pambi ni gi jibi pambi se am pijala me ga khoi jibi ko dai di jon se am jol hauri da hojik ti jeng se se junga ga leire asi jungni sina dida haneda asi jungni sina dina ma se khakti luina ta wa ga jibi pambi ni ba se tathane luri le gai se kan se sing khoi da hoji kum gi dore na ko khoi da hoji kum ba jengan ge le rai de khoi le rai de ghat ka lei tia ba ghat sem khon do ba do lei tia ba khoi ju le rai de kum de kachara nga ta ni se tha da ba gi lei hi kachara nga ta khataro ki khiladi jang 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 sonda kumge jang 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 khataro ki khiladi wo kachara me ame tu kachare da seita khoi da samane kum gare ho oi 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 wah hami lokhalan da ge hami khong gare nang sagol mali sagol anu wow ai bom te lokot anu ka ya turian gi ichel gi turian gi manil laka singi karo laka anu nu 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 ka ta holne da tai la jong ko da tan da ban ai la ke coming men nang na lai khulak do jungau na phaina jungna tor chatpa do ma lebo mayam nong ma sigi borak se sonwang siga nong mai chatkani bako adai duga mayam blog ma semake ko songi borak ki blog ma semake borak wang magi hi daga ada hi leisur ba du se siga hi leisur bra mayam asigi hi siga ne nong ma khoi tatoi ni ai ga daga koi duine ba ko turen ruang ma siga da ki ri am ki khoi da di ne ke no to ba jam hei hi hon ma jam hei ga ba ko khulaki ma chani khungang ma chani ne ma hi hon ba su hei yam na duduna sigi hi sida nong ma tonga ga khoi da na khoi ba bi doi ne mina out of India daga koi ba pujami akhoi gi di boraki wang ma da natro da auru se asam ni niti chanda dana asam sarkar ne jeng jung utrane afrika gi inoni ne asam sarkar na map to jau di hai ra khoi asam gi neti last ki line lore kan de khoi asam gi map to khoi se jau da bagi na khoi siga protection to bidri se aduna khoi na e ka bole so jam ne bodu sonda chela ngobe la ga chu le te to iba sigana saji khra le na pizza banya ba do mabung chipik ti thanja re khoi ngobi se amu pek ne noi re mayam abang ndra kalo la chika bang ngodre ne mang moi na da nang bo da mo moi wang ni ne mo sa chu wai sang gi ne nang bo to bi ni du mai na aso no bi ne pro ba ni ne phani ba khatia ba kalo khra ai jalan de ai khatra ha kai gya Bon đấy cho tôi sân nữa tôi nghĩ lại nhưng mà sân Đến cho khi mà cho đã cho đồ đấy cả đầu tôi phải tao luôn đi máy này tao xuống nữa na tao khinh lên đi năng bo tao xuống tới lại chứ ôi juang không cần năm lên gì cái gì cả juang không cần năm pe mày lên lại mà pan juang không năm pa cái này làm mẹ du Kala kan ho hami to kamana dino ne
Toisungni. Tau nu la phiga loi da nang bo. Ai ma sonagi lau hai ga. Chalo sone lau. Hame ka se ki re ma mu du bada. Lag ni ra me. Thada re. Thada kinu ma cha to gun. Sondi to ka. Son ja khre do hameng do. Ma thada khro dai di. Tôi xong chị, sẵn chúng thả ra cái này vào khối đá chị. Cắn lên chứ không có gì. Nang bu cái đá mà nang bu u cái đá thì nó lấy gì bộ. Thằng nhớ ta bắt đầu u này, thằng nhớ mà khát ta bắt đầu u này. Nang bu cái đá nó. Hami mo sa mo sa re. Hami này hè là cái này tôi làm bị không mang làm bị không đi. Mua ra rồi đấy, sọc rồi đấy, Kamu ni dia ming ju. Đấy là thế chứ gì. Hami ka dai no. Chân nhân ta hay tu mẹ, tôi xong. Thì buồn thằng này đi quay ta chỉ cái gì cả, thôi đi thằng này đi. Chalo hameng to migi ngon da sang hani nang bu. Ai ne ga chai na hai zo na kala za khoi na, hameng no chali ba ge za khoi na. Dumayam santa bayam tare mamjhal e samaina mamme. Ori hala. Kai. Ori hala. Asomdagi jeng ko sidine mayam nga na wi natra. Duga somna kan mamdi mamme ba ko igi mobile siga dam na nga na ubagi wane ba mamadi khak mamme huji. Bo hoi cha to bilai he. Ai like her ma lang e. Ma dup tha do ma ga la iba sandagi dup tha ba se khoi ma ta thubi na daily ma na thai ba ko morning da na aina gi sanda da na cha thubi na adu dina ma si tawra bani na ai su khara komjare kon pheng ba su khara sim haijare cha thubi se tatra Wasit pasu. aduga wasit pasu Pham na do pasu. phado pasu phunga tha Sak pasu thong batani. hay chi se chak thong tak pi dro bane mama na khara nipi ha ba do hai ta ba ya de lo Ai tan sing mo to ni. Đấy ba Tan. tan tak ba tan tak ni tan ho ba hai ni hai ta ba bi no chao la dum hai te mi da ma cha nang hai ra di mama jo khara kom jara da ban Ah, ada lagi. तू ही मुझको बता दे Tumai. चाहूं मैं Tumai. अपने तो दिल का Macam पता dong ini. चाहूं मैं आना Apa tu jauh lau ni? जो कैसे नहीं अपना बना ले मसा बना करो जो फसे ini Maya akoy na sigay ta timi kwan sigay lai ngai da igi san pi lusi ju thadore du to dana dang chele du nano budu akat bini ja akat kali badan na mino akat pi sonya ngau to jong nana Lucy bachi Lucy tu. Keke da chu Lucy chu Suai di mak kuang doi ni chu Ini kan ni. Jabra mazang ni chala Mayam ko sana ta re ko do kana to lage dum da changa ge ko da sai na zakhare doi sa thabi wani ji ge le hori ba aduga si tha dore ko da na aduni mayam akhoi gi khungangi khulaki view khulaki pungsi habado asmaina lelini da town da leiba mising di khangoi ko khangoi leli pungsi se kamaina len ge habado adum khungangda leiba sisu yam nungai hai tare yamna ingna chikna yam nungai na lei khungangda leiba se ko aduga town da leiba sisu amarom da nungai natra amarom da nungai te khungangda leiba sisu amarom da nungai te aduni adubu yamna ingna chikna leibadi khungangda na heleba ko yamna ingna chikna santi da dagidi pollution gi oiraga shu akhoi sigana khungang sigana phabado helidina ko